Pwy sydd isio papur newydd? Dim ond ceiniog ydi'r gost. Y Morning Mail a'r Daily Courier, y London Times a'r Daily Post, y Daily Post, y Daily Post. Papur heddiw, bore heddiw, sôn am ryfel wrth y ddor, a'r newyddion o'r cyfandir gyda mellten dan y môr. Newyddion gwlad, newyddion tre, o benmaen mawr I dir y de. Y Liverpool, Manchester, Birmingham, London papers, papers, y Birmingham papers, y London papers, y London papers. Pwy sydd isio baner Cymru o Gaergybi I Gaerdydd, llais y wlad sydd yn cyhoeddi hedd a rhyddid, Cymru fydd, Cymru fydd, Cymru fydd. Yn yr Herald, bore heddiw, mae na hanes ryfedd sôn am ryw helynt eisteddfodol o Sir Fynwy Sir Fôn. Y Western Mail, lle ceir ei gwell, newyddion da o China bell. Y Liverpool, Manchester, Birmingham, London papers, papers, y Birmingham papers, y London papers, y London papers. Dyma'r Courier olaf heddiw, gwerthaf hwnnw doed a ddel. Mae'r newyddion diweddara heddiw yn y Morning Mail, y Morning Mail, y Morning Mail. Papur heddiw, bore heddiw, cyn yr elw'r tren I ffwrdd. A'r newyddion o'r cyfandir gyda brecwast ar y bwrdd. Newyddion gwlad, newyddion tre, o benmaen mawr I dir y de. Y Liverpool, Manchester, Birmingham, London papers, papers, y Birmingham papers, y London papers, y London papers.